The Hakha Times online thawngchimnak in kan in don ṭhan hna. Tuzan thawng ka chim dingmi hi October ni 25 zanlei suimilam 3 tiang kan theih khawh tawk thawng an rak si lai. CDF Hakha in Salai Za Ceu Lian nih ram le miphun caah a nunnak a pek. Chinland Defence Force Hakha in Salai Za Ceu Lian cu October ni 18 lio ah khan ralram hmunkhat ah a nunnak a liam tiah kan theih. Salai Za Ceu Lian nih ram le miphun runvennak ah siseh, a dikfelmi federal ramkomh hmuh khawhnak ding ah siseh, Kawl ralkap uknak hramphuk ding ah siseh, a biakam bantuk in ral a dohnak hmun pakhat ah a nunnak a liam. A tangmi a hawile dihlak nih upatnak sang bik kan pek i tantakmi chungkhar zong kan ngaihchiatpi hna tiah CDF Hakha nih October ni 24 zan ah cathanh an chuah. October ni 23 lio zongah CDF Thantlang in Salai Khamh Thawng Lian le Salai Hrang Ṭhio Lian nih siseh, CNA in bokhat a simi Dr. Nain Thu Lwin nih October ni 15 lio Falam peng kahdohnak ah tiin ram le miphun caah an nunnak an pek hna. Kawl ralkap nih Ṭal khua inn hra an khangh. Inn pahnih an phalh manh. Nihin October ni 25 zinglei ah Kawl ralkap nih Falam peng inn hra an khangh. Inn hnih cu an phalh manh tiah kan theih. Inn hra chungah inn hnih cu an phalh manh i inn riat a ciam tiah Cung Ngai nih a Facebook cahmai ah a langhter. Falam peng ah hin Kawl ralkap nih Rialti khua ah inn 10, Thlanrawn ah inn 13 le Ṭal ah inn hra tiin inn 30 renglo an khanghpiak cang hna tiah kan theih. Matupi le Mindat kar ah Kawl ralkap nih khuami inn an hrawh, thilri an firpiak hna i saṭil an thahpiak hna. Nihin October ni 25 Mindat le Matupi kar mengtung 23nak Etaya khuate ah Kawl ralkap nih khuami inn an hrawh, thil an firpiak hna i an saṭil zong an thah an eipiak hna tiah kan theih. Khuami nih anmah tein an i tuahmi solar meitung an phurpiak hna. Inn chungah an lut i thil mansung an firpiak hna tiah Shing Aung Maung nih a Facebook cahmai ah a langhter. Cun khuami nih an zuatmi sia siseh, vok le ar tibantuk zong an thahpiak hna i an ei ti zong a langhter fawn. Hakha Carson Hall ah COVID-19 in zohkhenh liomi Pi Sui Ṭhai, kum 83 cu nihin October ni 25 zinglei suimilam 8 le minute 20 hrawng ah mual a liam tiah kan theih. Cun Pi Ngun Sung kum 56 zong nihin ṭhiamṭhiam zanlei suimilam 2 le minute 10 hrawng ah mual a liam ve tiah kan theih. Pi Sui Thluai Thang kum 73 cu October ni 24 zanlei suimilam 3 le cheu hrawng ah Yangon Bahusi sii-inn ah mual a liam tiah kan theih. Amah hi District Law Officer pakhat a si i Pu Kap Ṭial nupi a si. Thantlang peng Vanzang khuami Pu Pek Thang a fanu upabik a si. Zapi nih kan hngalh khawh nakhnga Chinchin Pek Thang i a u upabik a si. CDF Matupi kan hmunhma ah lakhruak in khualtlawn nan i timh zongah thawng nan kan thanh hmasa lai. Nan kan thanh lo i khual nan tlawn ahcun a neh hnu thil cang pawl ṭuanvo kan la lai lo tiah CDF Matupi nih ralrin peknak cathanh an chuah. Uknak ṭhalo doh a duhmi phu paoh he kan dirṭi lai i thil dik a ṭanh lomi phu paoh cu zatlang ral an si tiah KIO Chairman N Ben La nih a chim. October ni 25 Uknak ṭhalo doh a duhmi phu paohpaoh he kan ṭangṭi lai i cu uknak ṭhalo kan doh lioah thil dik lei ah a dir lomi phu paohpaoh cu mizapi ral asiloah zatlang ral tiah ruah an si ko lai tiah Kachin ralkap KIO KIA Chairman General N Ben La nih a chim. Hi bia a chim hi nihin October ni 25 ah KIO KIA kum 61 a tlinnak ni biachimnak ah General N Ben La nih a chim chihmi a si. Tuten dohthlennak ah nawlngeihnak latu Min Aung Hlaing te phu hi an hrambonghnak dingah caan ṭha bik a si. Tutan ah Kawlmi miphun ngan timi phungphai le an nawlngeih duhnak hi kan tei lo ahcun hmailei ah teinak lam a um ti lo khomi a si ti zong a chim fawn. KIO cu 1900 kum 60 October ni 25 ah rak dirhmi a si i KIA cu 1900 kum 61 February ni 5 ah ralkap thazaang 100 tluk in rak dirhmi a si tiah KTM nih a ṭial. Tathung ah KNU KNLA nih Kawl ralkap minung 14 an kah thah, minung pakua an hliamh hna. Nizan October ni 24 Tathung peng ah KNU, KNLA le. Kawl ralkap kahdohnak voi nga a cang i minung 14 an thi, minung pakua hliam an si tiah KNU nih an thanh. Tutan kahdohnak ah Kawl ralkap lei a thimi minung 14 an si i hliamhmi minung pakua an si. Hi nakin tam deuh zong an thi kho i hliamhmi zong an tam deuh kho. Kanmah lei aa hliam kan um lo tiah KNU lei nih an chim. Meithila ah Min Aung Hlaing te phu cohlannak an tuah dih ka ah bomb a puak, palek pahnih an thi, minung pathum an i hliam. October ni 25 Mandalay ramṭhen Meithila ah Kawl ralkap pawl cohlannak an tuah dih ka palek sakhan pawngah bomb a puak i palek pahnih an thi i faklak in pathum an i hliam tiah KTM nih a ṭial. Nihin hi Naypyidaw ah siseh, Pin U Lwin ah siseh, Myitkyina ah siseh, khuapi dangdang ah siseh Kawl ralkap cohlannak an tuah tiah theih a si. Tuzan The Hakha Times online thawngchimnak hi vial in kan ngol rih lai. A ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ral le rai lakin nan zate himbawm cio hram u.